Nah, lawas banar kita kada betamuan di Pandas Talk. Nah, hari ini ulun anu tamu seseorang. Wah, orangnya nih pokoknya lagi hits-hits banar sidin nih. Coba pang. Mana orangnya? Mana orangnya? Orang hits banar ya. Hari ini kita, siapa nama pian? Nama asli. Nama asli. Bila malam ke siang. Bila siang, bila siang. Bila siang Andrea. Oh, munnya malam? Yanti. Oke, hari ini kita kedatangan selebgram kita Andrea Aan, kalau malam Mulyanti. Wih. Rame aja, biar rame aja. Oh, iya, iya, iya. Ya, setelah mau ke malam-malam ada di lapangan tenis. Nah, kan di situ. Betul. Nah, hari ini anu merasa terhormat banar ada sidin datang, man. Sidin lantih banar pokoknya, at siapa lantih apa? Instagram ikam? Apa? Instagramnya apa? Iya. Instagram gua Andrea Aan pang. Andrea Aan apa tuh yang muntung lantih? Oh, digalari urang Raja Lantih aku. Nah. Sekira urang tuh kada munyak lagi betakun kenapa lantih banar, jadi tuh Raja Lantih, jadi hampir betakun. Oh, gitu. Jadi itulah anunya apa nih? Sejarahnya lah. Iya, jadi benar. Pokoknya ke lantih itulah. Jadi sambat urang mang ini liwar lantihnya, Raja Lantih aja. Ya udah, munyak aku tulis aja di bio nanti jadi betakun. Bujur jua. Nah, jadi yang ikam nih yang aku tahu kan profesi ikam sebagai selebgram lo, aku lihat 60.000 followersnya. Wah, Berapa? 60.000. Sedikitnya pang. Lebih pada itu. Woi. Jadi sebelumnya ikam menggeluti yang dunia medsos nih jadi apa, Andre? Pelakor. Pelakor. Jadi aku sukses jadi melakor, man. Itu sudah banyak harta sebelum jadi selebgram apa gitu. Jadi sudah banyak hartanya lah, Andre lah. Nah, sebelumnya kayak apa? Kalau pina ikam begal kah dulu kah apa kah? Kada, aku memang udah bisi gawian dulu banyak, dari merintis dari bejual kangkung. Tapi asa bujur kada bagawian. Bujuran ya? Bejual kangkung, bujuran sekalinya. Mungut mulung gitu. Ya, jadi dulu tuh apa namanya, profesi ganti-ganti lah tuh, sampai bujur-bujur punya bisnis lancar. Nah, yang namanya orang berbisnis kan kada mesti lancar. Iya, ada saatnya kita lagi naik, ada naik, ada turun. Nah, di saat turun lagi kurang banyak gawian, coba nih buka-buka Q&A gitu. Ya, itu tuh Q&A lah. Buka Q&A di Instagram. Awalnya bagus aja betakunan tuh kalau Q&A sih. Tapi jorok lah tuh lah kemarin. Awalnya bagus aja kayak betakun apa, timbul-timbul betakun sekian nang memberi muar. Sarik lo seorang nih. Sariknya sarik bujuran padahal dia dianggap orang lucu. Oh, nah, jadi tuh padahal tuh dari hati, sariknya tuh dari hati, makanya muntung-muntung kada betata lagi sariknya. Sangkal lah, tapi dikira orang lucu tuh pang lah. Iya. Sebujurnya kan kenapa jadi suka Q&A itu, orang tuh ketuju aja bekisah kawan kan, kayak bisa memberi nasihat ya. Karena orang bila bekisah kawan aku tuh merasa nyaman. Bila bekisah aku tuh soalnya insya Allah tersebar. Ada maksudnya, aku bisa lah kita menanggapi, nah, jadi tuh juga bikin Q&A sekalinya betakun segala ibu jari siapa lakinya. Urang kada sarik. Itu sebujur aku aja melihat tuh sarik tapi lucu. Oh, jadi itu tuh mulanya dari ikam sarik bujuran lah. Iya, sarik bujuran dan aku memang sampai ini sih sebujurnya sarik. Sarik bujuran. Ah, berarti kan dulu tuh pernah jual kangkung. Oh. Habis itu pang, pasti kan sebelum menjadi itu kan pasti apa kayak itu, nah kan orang-orang pasti tahu nih apa gerang Andre itu aja. Oh, apa dia? Maksudnya ikam tuh kan seorang businessman lo. Oh, iya. Wah. Oh, wanita karir. Nah, sombong kan di kamera. Iya. Wanita karir berawal dari pelakor. Mengumpulkan modal dahulu kayak itu, makanya kawa jadi bisnis. Makanya aku bangga lo bukan pelakor. Ini kada bagus, anu, sensor gin. Ya, gawian ikam, Dre, gawian ikam. Selain main medsos apa nih? Oh, selain main medsos aku kan punya olshop sendiri, memang sudah dari dulu. Terus juga aku kan sebagai apalah namanya? Aku tuh mainnya di, aduh, apa tuh? Dapur ini masalahnya. Kada apa-apa, kada apa-apa. Nah, jadi Oh, punya orang tua angkat lah dulu. Suka gara-garanya tuh entahlah, kada paham jua, pokoknya banyak, terlalu banyak main sosmed, akhirnya punya kenalan, ternyata inya ini punya PT besar. Oh, iya, iya, jadi perusahaan lah. Ternyata merasa nyaman atau apa, jadi diangkat jadi anak. Iya, untungnya ya. Untungnya, iya, untungnya aku ini kan itu pang hidupku terangkat. Ya, kayak judulnya tuh kayak pelacur diangkat dah. Kawa dari kehidupan angkatakan jua. Jadi kehidupan kelam jadi bagus. Kawa kami angkatakan jua dalam sini aku. Nah, pas itu pang, pas itu pang. Nah, jadi dari situ terus umpat sidin lah begawinya sampai akhirnya itu tadi nggak, karena kekurangan gawian coba buka kaya ini, ternyata memang ada lagi rezeki yang lain nyusul gitu kan. Betul, betul. Keren ya, luar biasa ya, apa lagi? Oke, mulai kapan menggeluti? Nah, jadi Andre, dari kapan itu Andre kan timbul jadi selebgram, timbul jadi artis, anu, artis Instagram. Wah, itu sama ya selebgram juga lah. Nah, itu dari kapan, Andre? Dari kapan? Kalau definisi selebgram. Definisi selebgram tuh ikam banyak bisi followers, oh, banyak sudah, titik. Banyak, banyak ya bisi followers tapi nukar. Oh, nukar ya, juga, ya, jangan itu. Ya, ada yang kulihat banyak followersnya lo. Ada orang acak men-DM aku minta follback lo. Iya. Oh, banyak followersnya, banyak padahal. Soalnya like-nya tadi adalah aduh, meninggal. Followersnya meninggal semua. Kada gin koler ya kan? Asli. Itu maksudnya ada dulu lah, ada himbauan dulu. Himbauan dulu. Tujuan buhan ikam menukar follower itu gasan apa, membunguli olshop kah? Ya kalau Iya, bisa jua pang. Urang olshop bacari nafkah, bungul aja, jangan tapi ikam membunguli urang. Ya kalau urang datang ke seorang minta promosiakan supaya nih jadi hasil, jadi duit. Iya, bujur. Timbul-timbul apa jadi nang follow ulun kah aja. Kan impactnya ya lo. Iya. Iya, kesian orang. Kesiannya orang, jangan membunguli orang, bawa makan duit haram. Nah, iya. Mamanya ikam. Jadi aku mulainya tuh pas itu banget sengaja tuh harusnya akhir-akhir Juli. Nah, aku nggak tahu yang mana yang viral, tiba-tiba banyak nih mulai naikan, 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 sampai-sampai ada yang ngirimi kena anu apa di Facebook, Ya, di Facebook. Sampai tak ke Facebook, sampai ke WA. Oh, ya sudah lah. Iya, kayak itulah. Karena sudah terlanjur viral ya, Pak, ya sudah dilanjutakan aja akhirnya karena orang katuju. Ya itulah. Oh, kayak itulah. Orang katuju udah no. Sakit tenggorokan. Tapi berat jua lah. Berat. Berat pas dah muntung tuh lah. Berat, tadi rakungan. Pokoknya himung aja, lokasi, lokasi aja terus. Punya live rami banar ikam lah, orang curhat lah. Ya curhat, padahal dari curhat itu aku kan memberi solusi, malah memberi maki-maki. Pokoknya pas itu sebar ya. Nah, pas itu pang, Andre, apa ini kan timbul banyak tuh, kada mungkin lo timbul banyak sorangan followers ikam lo, kada nukar ikam lo. Oh iya, nah, apa ri jadi yang pas viral jadi hibak tuh anunya? Gitu ya, oke. Gitu ya. Perlulah aku kisahkan sisi negatifnya yo. Boleh, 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 kalau boleh. Begitulah. Soalnya aku disambat orang juga naik gara-gara pansos ya. Nah, pansos. Aku disambat orang naik gara-gara pansos, gara-gara ada selebgram yang tersindir dengan aku. Oh, ada selebgram yang tersinggung lawan aku. Mohon maaf selebgram. Tapi alhamdulillah lah. Kada jadi gini. Alhamdulillah. Kalau yang salah pakai kena bahaya lagi. Iya, bahaya lagi, nah. Pulang ya, kalau nah waktu itu kan aku kan selebgram followersku jauh di bawah, kada sengaja ada yang Seseorang lah, seseorang lah. Seseorang selebgram karena muntung ceplas-ceplos tersambat lah begitu kan. Nah, padahal kan tidak men-tag nama inya kadada, menyambat inya kadada, tapi mungkin netizennya ada yang Oh, anu perasaannya lah. Perasaannya langsung ke situ. Nah, daripada betumburan lo, semalam tuh langsung kublokir. Ternyata makin sarik. Aku ini kada katuju, aku ini orangnya kada katuju buat betumburan misalnya. Handak betumburan tuh secara internal aja. Internal aja gitu kan. Pang, kada usah ya. Tapi karena aku juga sudah memulai di Instagram, ya udah aku blokir aja daripada makin tumbur. Tapi salahnya inya, kenapa inya capture dan inya posting ke Instagram inya? Oh, itu dia memberi panggung. Ya kalau itu kan secara kada langsung memberi panggung lah, memberi panggung gitu kan. Aku kan tidak minta padahal. Padahal habis itu kan kalau misalnya kada menanggapi ya kada. Ya, kada apa-apa, ya, kalau, iya, kada apa-apa, bisa. Tapi ujung-ujungnya aku minta maaf. Oke, clear kalau sudah itu. Kada tahu lah ini masih dendam apa kada, yang penting aku sudah minta maaf. Dan aku kada minta bahwa ikam mempostingkan di Instagram ikam ya kalau. Bujur, bujur tuh. Sudah, jadi kami sudah kada ada masalah bagi aku lah, atau baginya, tapi bagiku sudah kada ada masalah. Pokoknya clear lah. Ya dianggap pansos. Ya, dianggap Ternyata ada yang nyindir aku pulang, sambat nih. Nah, ya pulang. Disambat pulang, apa followers kada seberapa. Nah, kan aku niatnya kada handak jadi selebgram nih. Karena aku nih orangnya kada bisa ditantang masalahnya. Aku nih kada bisa kayak di, aku tuh bila dihina orang, dicaci orang, Makin anu lah. Kada sarik ke orangnya. Motivasi lah, motivasi. Pandirnya tuh nah handak kukacak, kusumpalakan ke muntungnya. Jadi, Apa? Iya. Jadi apa yang inya pandirakan tuh akhirnya tetaguk sorang gitu. Iya. Karena dihina-hina followers kada siapa. Eh, maaf lah, aku nih gawianku marketing gitu kan. Bener, Nah, aku nih ngerti iklan AdSense tuh, ngerti banar masalah AdSense, Instagram. Jadi akhirnya yang mana yang viral aku iklankan di Facebook. Iya. Aku iklankan di Instagramku yang bersponsor itu loh. Nah, yang bersponsor itu aku mainkan di situ. Tujuanku kenapa nah? Jadi duit, Bang. Ya, bukan. Aku kan tidak niat untuk mencari duit. Alhamdulillah kan orang mampu bersponsor itu kan ada, artinya ada dana lebih gitu. Iya. Oh, ikam sponsor lah. Nah, jadi sponsor kan apa namanya, kontenku yang dianggap orang viral, aku sponsorakan. Disambat orang juga tuh, oh, tuh artis dia, lalu artis sponsor, disindir lagi. Oh, selebgram lain. Iya. Artis sponsor. Lalu kesambat bahwa aku punya dana lebih. Jadi kenapa gerang protes, mun handak kuturuti, mun ikam ada dana jua ya kalau mun ikam mengerti tentang AdSense ya kalau. Nah, kayak itu, jadi naik aku karena sponsor lagi gitu kan. Padahal yang namanya sponsor kan, orang kan bila muncul sponsor, bila inya kada minat, dilewati. Dilewatinya. Kada mungkin lah setiap sponsor lewat langsung Dipicik-picik, iya, langsung nambah followers, bukan? Iya, itu Daripada aku nukar followers ya. Begitu. Lalu ada juga selebgram yang lain yang sampai ini aku sih yang kada menanggapi karena inya tuh nyindir nyambat terus, seleb sponsor, seleb sponsor. Iya. Masalah ikam tuh apa kata nah. Kan sponsor tuh memang diciptakan oleh Instagram untuk dipakai. No problem pang sebenarnya. Kalau ikam punya dana silakan pakai. Ya kalau Ya ada duit tuh jangan iri. Itu loh. Iya, sambil sambat artis tuh dibayar, kadanya dibayar. Eh, artis tuh dibayar, kadanya membayar. Serang undai mun bisi duit, ya Allah. Nah, Begitu. Begitulah ya lah. Apa kira? Gitu naiknya aku. Jadi kan aku lakas naiknya tuh. Ah, ini kan pas sudah naiknya kayak itu loh, berarti kan melewati tahap membayar-bayar jua ya lo. Oke. Kada langsung, maksudnya ikam naik tuh kada langsung, kada hanya pansos saja, kada apa, tapi ikam berusaha jua bayar kayak itu nah, ke Instagram, ke mana-mana ya lo. Kada nyaman dulu kadanya pansos aja, tapi kan bayar. Seakan-akan aku tuh naiknya kada bagus lah. Nah, kemarin aku melihat video ikam yang lagi rame, yang lucu, yang jadi karakter-karakter tuh, Dre. Oh, nah, itu tuh karakter, bisa dijelaskan, tapi aku tertariknya tuh kepada yang siapa itu, Burit ya? Burit maksudnya. Nah, itu. Nama beliau tuh sebutnya Bu Rita. Bu Rita. Kan? Cuman karena anak-anak sekolah tuh biasanya manggil nama kayak misalnya apa namanya, Bu An gitu kan, ngambilnya nama-nama depan biasanya. Jadi bisa dipanggil Burit. Nah. Munnya Burit tuh, munnya orang Indonesia kada tahu, maksudnya orang luar kada tahu Burit tuh adalah atau bokong. Ya, ya. Nah, tuh terinspirasinya dari mana ya, kamu teh? Itu tuh kan apa namanya, aku tuh bosan yang namanya kene, yang namanya orang bisa bosan. Pasti bosan. Dulak, tahu lah, mamai tarus buhan ikam kada dulak kah? Dimamai. Jadi ya, apa namanya, handak bikin konsep, handak fitgram gitu nah, fitgram. Jadi basically kan aku guru sebelumnya pernah jadi guru kayak kamu. Kayak ini kelakuan bebungulan, tapi maaf loh, otak kada kawa kita. Mohon maaf kalau otak kita kawa bersaing. Kelakuanku aja nang kayak ini ya kan. Dulunya aku guru, gurunya fisika lagi. Wuh, tahu ya, aku melihat emailnya kemarin, Gmailnya. Ya, jadi terinspirasi dari situ kan, lihat karakter guru ini kan biasanya lucu gitu kan. Tapi nah, dan karakter apa, guru yang lucu itu biasanya anak-anak nangkap. Jadi aku kan bikin konten yang daripada dipandang orang kontennya kada baik terus, jadi hendak memasukkan sedikit-sedikit lah, ada unsur itu. Ada unsur pendidikannya di situ. Jadi muncullah karakter. Awalnya tuh Busuk dulu. Busuk. Busuk itu namanya Sukma sebenarnya. Sukma. Jadi dipanggil Busuk. Itu awalnya, lalu ada guru baru namanya Burit. Nah, karena sekolahnya libur karena corona, nah jadi Buritnya terkatung-katung kada ada gawian gitu nah. Iya, iya, iya. Ada gawian lagi. Kita gin sama, kada ada jua Pak corona nih. Siap aja sini jadi kuli ada apa? Sini bisa membangun mana? Membangun rumah di mana? Jadi Burit pasti kena aku lihatakan karakternya kayak apa, bukannya ada kan. Oh, gitu. Nah, habis itu pang progres ke depannya Burit nih handak maulah apa? Burit ini semacam nang larut-larut. Itu isinya. Jadi mengikuti alur aja, orang lagi apa, rame ngevlog-ngevlog, sidin orang rame koko-koko ya. Oh, iya lah. Jelas, ya, kan jelas sidin bangkit di kubur bisa. Amun orang tangan aja sih kepala. Kan kepala sidin lebih panjang lah. Tapi sidin itu bisa menyanyi lah ya. Oh, bisa. Iya lah. Dia tuh apa adanya bisa. Apa adanya bisa. Apa saja bisa tuh. Pokoknya ahli surga, ahli neraka aja lah. Cuma satu aja sidin kada bisa jadi imam. Iya. Dibakar massa ya. Nah, itu dasar kita mendengar ceritanya gin lucu ya, apalagi karena melihat Andre-nya jadi itu kan. Ini, Andre, pas ini kan ada busuk, ada burit. Nah, kira-kira yang menjadi hambatan kamu tuh apa, Andre? Hambatan itu penyupan. Hambatan ini kan dasar bujur nggak penyupan. Sebujurnya ya? Aku ini orangnya penyupan. Nah, pemalu saudara-saudara. Aku ini sebenarnya introvert, jadi ketuju begana di rumah. Sebenarnya di Instagramku tuh jarang aku tuh ada di luar, memang rancak di rumah. Kontenku tuh gini, biasanya aku di hadapan HP, gitu kan. Di hadapan HP, jadi gila, serongan kada apa-apa. Terus seandainya muncul orang tua aku gini, bisa pukul orang. Nah, iya lah. Aku jangan. Jadi anu lah, mental masih. Mental masih kada kawa. Makanya ini gin pertama kali ini bepanderan lawan orang collab ini pertama kali. Kalau lawan Acil Aluh tuh pernah kan itu, dan memang awalnya supan jua, cuman karena sudah tenyaman, sudah bakawan, akhirnya Iya, keluar. Memberanikan diri, tapi ya, kemarin kita udah kedua kali loh. Jadi udah kawa keluar apa? Apa yang dikeluarkan? Ya. Tuh. Tapi berarti kendala kan di supan kan? Di supan. Masih supan. Di supan aja. Nah, ada jua selebgram yang supan. Ada jua yang kada tahu di supan selebgram ini. Kadang-kadang memang kayak itu kan, ada orang tuh yang di apa namanya, di kamera tuh justru inya tuh justru yang aktif lah. Aktif, kalau dunianya aslinya malah pendiam. Iya. Ada juga yang di ininya, di dunia, malah di dunianya kumpul, sudah jadi selebgram kada kawanya. Iya lah. Di kamera kakunya, padahal dia punya bakat jadi selebgram. Ada orang yang kayak itu. Macam-macam pang lah manusia. Macam-macam. Aduh, manusia. Tapi karakter asliku emang kayak ini. Cuman kalau misalnya bekurinah ketemu orang tuh itu supan. Nah, Andre, yang pastinya kan bagi followers-followers kan pasti memikir tuh Andre ini kada memberikan konten yang buruk aja. Notasi beda maksudnya. Itu kan ada kata-kata kotor atau kata-kata toksik. Nah, maksudnya saran ikam tuh nah, siapa tahu terkeluar yang baik tuh kepada Gasan pemula. Kawan, bagian para followers dan para selebgram-selebgram pemula. Oh, jadi maksudnya orang-orang yang hendak jadi selebgram. Nah, atau iya. Orang yang sudah jadi selebgram tapi masih pemula. Iya, gitu. Yang mana jadi ada tuh? Ada itu loh. Ada orang yang hanyar pemula karir hendak jadi selebgram, nah, ada yang jadi selebgram meletek tapi hanyaran. Nah, ya kan? Kan ada yang keduanya meletek aja nih, aku selebgram kata kan hanyar nih. Oh, anu mano kan menjadikan inya selebgram gitu. Apa, Dragon kan apa aja gitu. Nah, kan itu sudah selebgram. Dan ini masih tergantung, termasuk pemula lah. Iya, bujur, bujur, bujur. Tapi ada juga orang yang masih merintis karir hendak jadi selebgram. Nah, itu keduanya aja. Keduanya aja. Jadi, kan? Oke, untuk yang merintis karir untuk jadi selebgram terus aja. Maaf lah kalau banyak kan sudah selebgram. Maaf, pupus langsung harapan. Pupus langsung, oh, gitu. Kada, kada, kada. Jadi misalnya orang yang hendak jadi selebgram, yaitu kalau dari analisa kalau sebagus-bagusnya buhan ikam bisi konten tapi orang kada melihat konten ikam, ya percuma ya kalau. Iya, bujur. Syarat menjadi selebgram tuh orang harus melihat dulu konten ikam. Biar ikam bagus kayak apapun konten ikam, kalau orang kada melihat ya kada kawa naik ikam. Nah, caranya kayak apa? Ya itu tadi bisa di-repost orang atau kalau ikam punya kemampuan bersponsor, tapi sponsor. Iya, iya, kada mahaur urang ikam. Dan kada nukar follower ya. Dan kada nukar followers, asli hidup manusianya. Ya kalau soalnya ibaratnya kayaknya lah, seorang bisa suara yang bagus misalnya penyanyi ini. Nah, penyanyi. Di tengah hutan ikam penyanyi nang mendengar siapa, warik. Tapi kalau ikam misalnya bisa suara bagus, ikam ke tengah orang banyak dan orang suka kan, akhirnya orang jadi dikenal lawan ikam gitu. Jadi kalau bisa konten, usahakan orang tuh melihat dulu. Iya, bujur lah, melihat aslinya lah, kontennya sarannya. Makanya paraki orang-orang yang merepost. Banjar Santuy. Banjar Santuy, pas Banjar Santuy. Kami menyediakan tempat lah. Bagi kreator-kreator yang kreatif dan muda-muda yang berbakat ya. Kalau yang mau apa namanya bikin konten lo, kita bantu angkat di Banjar Santuy. Iya, betul, di Banjar Santuy. Jadi pada yang pertama tadi itu maaf kada pang mendusta aja. Menjatuhkan semangat orang jadi selebgram. Nah, itu saran-saran yang bagus dan tidak berfaedah ya. Iya, tidak berfaedah sama sekali. Terus buat yang meletek nih tadi, nah, yang jadi, anu lah, mohon maaf ya lah. Nang hanyar meletek nih kita belajar tuh nang senior. Nah, ya kalau nang senior nih, aku nih kan masih tergolong junior jua. Jadi kan banyak kukawani, kada tapi wani jua awalnya mengawani lawan yang tinggi. Karena kalau pina disambat urang pansos, cari nang kada tapi apa yang mana orang anda belajar dari buhannya, apa nang diberi masukan dari buhannya, masukakan ya kalau bila rasa kada nyaman keluarakan. Ini hanyar meletek nih jadi selebgram, tiba-tiba tenggelam setumat aja. Ya kalau Yang pertama itu karena yang kemarin aku tahu, karena rancak tenggelam itu karena mereka itu tidak punya karya atau baru-baru viral tapi sudah money oriented. Maksudnya pikirannya sudah duit. Nah, itu kan susah namanya kita berkarya. Ini kan pertama sebenarnya pertama tuh karya kan, namanya kita berkarya pertamanya karya, yang kedua hanyar duit, bonus, bonus sih sebenarnya sih duit sih. Nah, kebanyakan orang awalnya dari situ, jadi ya kalau alam pasti hilang. Iya. Cepat. Makanya belajar dari senior yang bisa mempertahankan. Nah, itu. Ini kan kita ini kan berbicara di saat situasi dan kondisi tidak stabil, Andre. Nah. Apalagi kita di Kalimantan sudah beberapa ada banyak yang udah positif lah, udah berapa ya? 18 ya? 18 yang udah positif kalau nggak salah, atau berapa lah lebih nggak tahu. Yang pastinya di daerah ini kita udah ada masuk, Andre. Jadi menurutmu kayak apa, Andre, kita nih, Andre? Makanya amat ya sih ja, bahkan kita namanya nang umpat jar pemerintah ikam tuh dengar berita dokter banyak meninggal, habis mah dokter meninggal siapa nang mengurusi kita? Nah, bujur. Kita meninggalan jua semuaan ya kalau masih asi supaya pasien tuh kada bertambah, ini himbauan lah, himbauan. Himbauan nih, karena kemarin kayak apa teman-teman Iya, kada begawi ya. Yang begawi ada nang minta makan nih ya. Model nyuruh. Itulah kalau orang di luar kan masih ada, maksudnya mereka kerja masih ada turun, tapi kalau kita, aku kayak aku manggung di-cancel. Dari mana? Maksudnya dari YouTube juga tak terlalu anu, maksudnya. Nah, ibaratnya ke depannya tuh kan ada gambaran sama sekali gitu. Nah, itu kan ya sama sama pada kena dampaknya semua. Semuanya kena dampak. Cuman kan kita kada handak ini magin belawas. Kita merasa jadi ini hanya 2 minggu loh nih. Iya, 2 minggu. Hanya 2 minggu berasa sudah ikam kada kawa makan apa jar ikam. Nah, magin ikam biarakan terus berjalan keluar, habisan magin belawas inya. Makanya. Nah. Ini menghimbau lah, menghimbau. Kita himbau, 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 dia artinya bau tuh bau. Dia bau. Jadi apa menghimbau tuh handak didengarkan terserah, handak digawi ya lo, handak kada digawi ya terserah, tapi kan bisa komen juga yang jahat-jahat. Nah, kayak itu. Namanya orang ini kan mengajak, membawai ya, kalau kada ada memaksa, jaka pang kami ini memaksa di rumah aja ikam jangan ke mana-mana nah. Tuh wajar ikam nuntut ke kami minta makan. Karena kami yang memaksa. Tapi karena kami ini mengajak, menghimbau, ayo nah turuti nang baiknya. Ini kan kami ini dari awal datang ini kada pernah bersalaman kami bertiga. Sekarang semoga wabah ini cepat berlalu, Andre, cepat berlalu. Kita kawa bahari raya, kita kawa apa ini bertarawih kada kawa jua lah. Kada kawa sudah. Asli nah ada edarannya. Semoga aja nih kita lakas deh biar kawa kita lagi mengolah sesuatu. Wah, karena di saat kayak gini semuanya tuh susah, kita syuting susah. Ini jadi syuting di studio di rumah aja karena kada bisa di luar, diamuki polisi. Amuki, keluarga kita amuki. Makanya itu. Lontar jumroh kan toki batu. Makanya itu kita ya syuting-syuting di dalam kamar di studio lah kayak ini pang dah. Nah, jadi Andre, kesimpulan yang kita dapat kita bapandiran tadi kira-kira apa, Andre? Tidak ada faedah. Aduh. Sepanjang ini durasi kami ada faedah. Pintar-pintar buhan kamai lagi ta. Sekolah aja kalau lah. Gondol aja kalau awak. Gondol aja kalau. Iya. Tapi mau followers kebanyakan kada sekolah. Makanya aku tak pusing. Ya kayaknya liburan nih. Iya, Bang. Iya, liburan ini makanya kada sekolah. Nah, itu kesimpulannya berfaedah jua pang. Pertama, karena si Andre ini sebenarnya bukan digawinya tuh hanya bepandir belantik aja. Inya nih apa nih, owner jua, maksudnya owner apa, online shop, jualan-jualan, ternyata di marketing. Pintar banget kalinya. Ya, bagian IPA-nya nih fisika. Ih, kenapa kamu ada nggak ada ya? Apa tuh? APD. Kada bisa menjahit masalahnya. Fisika lain lah. Ih, kada bisa menjahit masalah. Ikam hitung aja lah ya, hitung duit lah gitu orang punya. Nah, ini nih banyak yang bisa diambil sih sebenarnya dari Andre nih sih. Pertama apa, Andre lah? Iya. Dari kelebihan ikam, Andre. Kelebihan ikam tuh apa, Andre? Membunguli orang. Yang mana? Yang membunguli orang. Kada, maksudnya kelebihan Andre ini yaitu pertamanya bisi bisnis, marketing, bisa jualan, dan anak fisika juga loh. Nah, itu tuh kan sebenarnya sahina-hina manusia ini, Mas. Tapi orangnya smart loh, pintar, ya, pemikirannya pintar. Dan emang pintar sih sebenarnya, sebelum datang sini juga pintar, datang masuk gitu. Kada sama salaman, ya pintar lah berarti. Ada pun peda. Nah, kesimpulannya itu aja. Dan ya pastinya kita lihati sidin nih ada tutorial jadi anu. Kenapa? Bagus sih sudah pernah kayak ini. Handak disuruh bapak pulang. Handak jadi anu ikam. Aku handak melihat ikam jadi bu anu, burit. Sudah bagus. Oke, aku selamat lagi handak melihat inya jadi burit dan bepandir di muka kamera ini. Bahwa inya menutup kan acaranya. Hai, bertemu dengan ibu, nama ibu Bu Rita, dipanggil Burit. Jadi kita, ibu ini sendiri ditinggal sih di sini ya. Kada takut sama ibu, tidak apa-apa. Mohon maaf lahir dan batin. Bicara apa lagi nih? Apa yang ibu mau jawab? Ayo sini. Ayo, ayo. Ya, ya, yang mau sama ibu. Ayo. Bo, aku mau bertanya, Bo. Silahkan, anak. Itu yang di atas tuh dugul tuh apa, Bo? Di atas kepala tuh. Ini sanggul, nak. Cuman sanggul ibu rada beda. Ibu beternak unggas di dalamnya. Ya. Oke, ada lagi pertanyaan? Pertanyaannya, Bu, kalau manggil ibu tuh kayak gimana nanti? Manggil ibu gimana? Maksudnya manggil ibu di acara atau di mana gitu, biar ibunya hadir gitu loh. Oh, itu sediakan kopi pahit ya, sama dupa. Nih, sebut nama ibu tiga kali, Burit, Burit, Burit. Nih, paling kamu dipukul ya orang. Nah, ya, ada lagi. Ibu ini kayak foto KTP gini. Bu, pertanyaan terakhir, Bu. Iya, silakan. Ibu bisa bernyanyi nggak? Oh, ibu bisa. Coba, ibu nih dulu rebana. Ibu nih rebana kosidahan ibu nih. Mau yang mana, yang bom nuklir atau berulang kali? Bebas, Bu, bebas, bebas, Bu. Oke. Ibu malu nah, jangan dilihat. Berulang-ulang kali telah kukatakan. Sudah nak, ibu tidak sanggup nak. Kita cukupkan sampai di sini saja ya. Next segmen lagi kita bertemu dengan ibu. Jangan lupa, jangan lupa. Di-subscribe ya nak ya, di channelnya Pandas ya, Pandas Musik di-subscribe. Sama channel ibu juga ya di Andriaan ya. Nanti ibu jalan-jalan, siapa tahu ibu ke rumah kamu nanti ya numpang makan. Ibu ini pelakor juga nanti. Jadi kalau orang tua kamu nanti bercerai, ibu nih yang pelakornya nak ya. Oke, udah? Udah, ya, terima kasih.